Nyob zoo os, nyob zoo peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa, cov uas ntxim hlub mov thiab tshua. Hnub no kuv yuav tuaj hais rau nej mloog nawb mog. Ua tib zoo xav ces los kua muag nawb. Hnub no kuv yuav hais ib co lus tuaj rau nej mloog os. Thov txhob chim txhob npau taws txhob cem kuv lawm. Hnub no yog lub 4 hlis ntuj vas thib 3 los xyoo 2025. Hnub no kuv thov zam txheej rau nej lawm, los npaj mloog os, tsis txhob chim txhob tu siab, txhob quaj txhob nyiav, txhob chim siab, txhob cem tus ub tus no, txhob sau ntawv tuaj cem kuv thiab. Ceeb toom rau nej cov mloog, leej twg tsis nyiam kuv no ces thov tawm deb txhob los saib kuv thiab. Tiam sis kuv thov ua tsaug rau tus los saib kuv thiab nawb. Kuv thov qhuas txog nej cov uas nyiam saib kuv ua tas laus thiab, kuv ho cem nej thiab no nawb. Hnub no kuv yuav cem nej Hmoob, kuv yuav los ntuas nej Hmoob. Vim li cas kuv ho cem nej, kuv ho ntuas nej, kuv ho thuam nej, kuv ho ntxub nej? Tsis muaj kuv ntxub nej na, npaum mis na, npaum mis qhaub cai na. Kuv tsis yog yuav los cem Hmoob os, kuv yuav los ntuas Hmoob os. Kuv cem nej cem mus rau qhov ncaj ncees xwb nawb mog ib tsoom Hmoob. Vim kuv hlub Hmoob, kuv tu siab kuv laus kua muag rau Hmoob. Vim peb Hmoob ib txhia siab zoo siab ncaj plawv tiaj plawv tus, tus no kuv hlub kuv hwm nws na. Kuv tsa tes nuv rau lub ntuj lub teb hais tias, zoo siab tiam no koj yog Hmoob, kuv yog Hmoob. Kuv lub hlwb no paub hais tias muaj ib txhia tsis nyiam peb Hmoob cov thawj coj, cov thawj noj thawj ua, coj noj coj ua, ib txhia siab zoo ncaj ncees. Kuv yeej nyiam yeej qhuas thiab na. Kuv paub hais tias ib txhia yeej tsis nyiam kuv, yeej thuam kuv thiab. Muaj ib txhia tseem rov raws ruam ntuj cem peb cov thawj coj xws li Hlob Vaj Pov, niam ntawv Soob Lwj, Hlob Paj Kaub Hawj, Ntxoov Zuag Hawj li cov no. Lawv txawm ncaim peb mus lawm los cov ntsuj plig nrog peb Hmoob nyob na. Txawm yog lawv cov thawj coj ncaim mus rau sab ntuj ub lawm los kuv ntseeg hais tias tshuav cov ntsuj plig tseem nrog me nyuam Hmoob nyob na. Lub ntiaj teb no nej pom pom lawm haiv neeg muaj teb muaj chaw muaj thawj coj hlub luag haiv neeg na. Ok, peb Hmoob no es Hmoob cuav luam xwb ne, twb tsis muaj teb chaws nyob ne. Es niaj hnub no es cov poj niam poj nrauj, yog tshuav yawg nrauj los niaj hnub tuaj sib cav sib ceg saum npe muaj YouTube no xwb ne puas yog? Thov thiab nawb, thov kom peb cov uas niaj hnub no cov ua YouTube xwb, niaj hnub tuaj sib cav sib ceg saum YouTube no mas thov peb tso tseg thiab na. Tsis tsim nyog peb tuaj nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tuaj sib cav sib ceg li no na, ok. Txhob xav hais tias peb yuav tuaj sib ceg es kom peb tau nyiaj YouTube no na. Tsis muaj li ntawd na mog. Leej twg txawj hais lus ces tau nyiaj YouTube xwb os na. Leej twg hais lus phem ces tsis ntev ces YouTube tuag xwb os na. Yuav khaum yuav npam ces YouTube tuag xwb os. Ua neeg nyob coj ncaj ces zaj hlub yus na, coj phem ces zaj muab yus xwb os. Ua neeg nyob coj zoo tau ntuj ntoo, coj phem ces ntuj lem xwb nawb mog kwv tij neej tsa Hmoob. Tus tsiaj twg siab phem ces xob tua na, txub ntsaum twg twv xob xob hlawv thiab na. Tus neeg twg siab phem rau peb cov Hmoob, tus ntawd nyob tsis ntev na, ok. Hnub no kuv yog me nyuam Hmoob ruam xwb, kuv tuaj cem Hmoob ruam na. Kuv ruam nej ruam peb yog neeg ruam ib yam os. Ib txhia ntse ntse los tsis hlub peb Hmoob na. Ib txhia Hmoob ntse ntse los tseem siab phem rov thuam peb cov niam cov tswv thiab. Tus neeg ntse ntse siab zoo zoo mas tsis tshua muaj na, muaj tsawg tsawg xwb os, tus puav xwb os. Tus ntse siab phem mas tsis ntse li na, ok. Hnub no kuv tuaj hais rau nej Hmoob hais tias thov kom peb tseg txoj kev tuaj sib cav sib ceg qhov quav qhov zis saum YouTube no na. tsis raug cai na, ok. Ua neeg nyob yuav kom lawv saib koj tshooj YouTube mas koj yuav tsum hais kev txhiaj, hais dab neeg, hais kev sib hlub, noj sib pub, sib pab txhim kho lub neej Hmoob no mas lawv nyiam koj na. Ho koj tuaj cem yus saum YouTube no, koj tuaj cem qhov dej qhov zis, qhov quav qhov phem xwb ces koj nyob tsis ntev koj tshooj YouTube neeg tsis nyiam koj na, tsis caum koj na, ok. Leej twg tuaj hais lus saum YouTube no mas coj zoo, hais lus zoo, lus mos lus muag xwb, luag thiaj tsis cem koj na, luag thiaj tsis ntxub koj na, ok. Ib txhia tuaj nyob saum YouTube no tuaj cem neeg, tuaj thuam neeg, ua li no mas tus ntawd nyob tsis ntev os, thiab YouTube tsis nce rau nws na, tseem nce los ntu puav xwb nws rov qab tsis nce na, ok. Hnub no hais rau nej Hmoob paub hais tias leej twg xav ua nom ua tswv los hlub Hmoob na, siab ncaj cuag rab riam na, yog ncaj li rab liag ces txhob ua nom na. Yog koj siab ncaj li rab liag xwb ces txhob ua nom ua tswv rau Hmoob os, Hmoob tsis yuav koj na. Koj ua nom ua tswv los hlub Hmoob koj tsum ncaj mus rab riam na, ok. Paub los? Kuv hlub nej na, ok. Kuv hlub Hmoob na, kuv tsis cem Hmoob os. Kuv cem Hmoob tag kuv rov qhia lus rau Hmoob os. Kuv thuam Hmoob tsis muaj qab hau na, ok. Hmoob thuam kuv tsis muaj qab hau na. Nej ib txhia cem kuv los tsis muaj qab hau. Tus cem kuv thiab cem nej mas neeg ruam xwb na, ok. Tus neeg cem nej thiab cem kuv mas neeg ruam xwb os, tsis ntse na, ok. Tus neeg ntse no mas lawv hwm nej, lawv hlub nej os, hwm kuv hlub kuv, kuv ruam ruam los nws tsis cem kuv na, ok. Zoo siab hais tias kuv yog Hmoob, koj yog Hmoob, kuv ruam koj ruam, kuv pluag koj pluag na, mas peb noj ua ke nyob ua ke os, ok. Tau tua mos lwj los sib faib noj, tau tua nas los sib faib noj, ok. Muaj qab muaj tsuag los peb sib hu na, ok. Nyob deb xwb os, nyob ze mas kuv hu nej noj, nrog kuv noj mov na, ok. Kuv tus no kuv tsis nyiam, kuv tsis noj nqaij aub na, kuv tsis noj nqaij nas tsuag. Kuv noj nqaij nyuj qhuav xyaw ntsuag qaub thiab noj fawm kauv thiab kuv noj nim no mov nplaum ntsis nqaij ntses xwb os. Kuv tsis noj nqaij nas tsuag, kuv tsis noj nqaij nab na. Kuv tsis noj nab, kuv tsis noj nas nkais, kuv tsis noj nas tsuag na. Kuv noj nqaij nyuj qhuav thiab kuv noj ua nim no dab tsi nqaij ntses thiab kuv noj fawm kauv thiab kuv noj nab vam xwb os, ok. Kuv tsis noj nim no dab tsi tej yam qhov phem phem no, ok. Thov txim nej hais lus tso lus luag ne. Ua neeg nyob na, hais rau nej paub hais tias kuv nyiam tus uas hais lus zoo rau kuv xwb. Txawm kuv zoo li cas los nws saib taus kuv muaj nuj nqis os, ok. Ib txhia muaj Hmoob ib txhia cem nej thiab yog, ib txhia thuam nej thiab yog, mas ua neeg nyob no mas txhob sib thuam. Kuv thuam nej, nej cem kuv, kuv cem nej no mas tsis muaj qab hau na. Ok, tus neeg ruam xwb. Tus neeg ntse muaj nyiaj nplua nuj, tus neeg ntawd tsis hlub nej na. Tus neeg txom nyem li kuv no twb hlub nej no, ok. Tus neeg txom nyem li kuv no, kuv tsis muaj nyiaj rau nej los kuv lub siab zoo rau nej os, ok. Cov neeg muaj muaj nyiaj lawv tsis pub nyiaj nej os, tab sis mas lawv ntxub nej no, ok. Hnub no zoo siab tuaj ntsib koj nawb mog ib tsoom phooj ywg. Ua neeg nyob tsis ntev ces peb twb laus nawb mog. Ua neeg nyob xav hluas hluas xwb os, tsis xav laus li nawb mog. Thaum hluas ces no no rau txhua tus nyiam yus na. Yam li lub paj uas doo nkauj peg ib vuag dua xwb ces nim no me kab me mus tuaj ntsaum yus. Thaum lub paj lwj lawm ces me kab me ntsaum tsis tuaj saib yus na. Thaum laus li peb no ces tsis muaj tus nyiam na, tsw ntxhiab los tsw phem ces hluas nkauj tsis nyiam yus na. Thaum hluas nraug mas hluas nkauj nyiam yus puas yog? Thaum laus li kuv no ces tsw ntxhiab poj niam tsis nrog yus nyob ua ke na. Ua neeg nyob zoo thaum mos mos ab tsis qab, ho thaum no nto hluas kiag mas lawv nyiam yus thiab. Thaum laus kiag 30 xyoo muaj zog khov kho, lawv nyiam yus lub zog xwb os na, nyiam lub zog paj lawv xwb os. Tiam sis thaum laus kiag 50 60 xyoo ces zog ntaug kiag ces luag tsis vam yus li na, thov tsis tau lub zog li os na. Ua neeg nyob ces yuav tau xav zoo zoo, tsis txhob lam tau thuam tus ub tus no saum YouTube, Facebook, tsis txhob sau ntawv cem lwm tus li ub li no. Tej npam yus mag plaub yus mag foob dua nram ub thiab, tsis Ces mag ntes rov qab thiab no nawb. Tus neeg phem mas hais rau nej ntuj tsis paub, nws yim phem mas nws muaj txim ntxiv xwb. Tsis txhob xav hais tias koj muaj nuj nqis, koj sau ntawv cem ub tus no, tsis li ntawd. Koj txawj ntse, koj siab zoo, koj yuav tsum tsis txhob sau ntawv cem ub tus no nawb mog. Neeg phem xwb. Tus neeg zoo mas nws tsis ua ntawd rau yus na, ok. Nws nyiam tsis nyiam yus los nws tsis sau ntawv cem yus na, ok. Ua neeg nyob yus paub cai, yuav tsum yog paub hais tias tus ruam li kuv no na, nej thuam nej cem kuv los tsis muaj qab hau rau nej na, ncim lub sij hawm rau nej cem kuv, nej mus cem lwm tus mab sua es luag thiaj li muaj nuj nqis. Nej cem kuv ne muaj nuj nqis dab tsi rau nej lawm? Rab phom nej muab tua niag nas ncaim ntev muaj nuj nqis dab tsi na, nkim mos txwv xwb. Rab phom muab tua niag nas tsuag ntev muaj nuj nqis dab tsi, nkim mos txwv xwb. Es yeej mus tua tus ntxhw, es tus ntxhw no, yog rab phom yeej mus tua tus twj kum, tus twj kum ua tshuaj, es muab coj mus tua tus niag nas ncaim xwb es yus cov tus no lawm. Rab phom coj mus tua niag nas tsuag es yus cov muaj qab hau lawm, coj mus tua tus mos lwj thiaj li muaj nuj nqis rau koj. Koj cem tus niag ruam li kuv ne muaj qab hau dab tsi rau koj lawm piv? Ok, nej cem kuv ruam, nej ruam thiab ok. Nej ntxub kuv, kuv tsis ntxub nej os. Muaj yam tsis ntuj pom nej os, ok. Ua neeg nyob nej cem kuv tag los kuv tsis hnov na, tiam sis ntuj hnov. Nej thuam kuv yawm zaj laug hnov na, saum ntuj muaj yawm saub muaj yawm huab tais ntuj nrog hnov na. Hauv dab teb, hauv no qab ntuj hauv av no, theej hauv peb nyob hauv no muaj yawm zaj laug na. Nej cem kuv dab hnov zaj hnov na, ces no yuav tub qaug lawm thiab os, ces yuav chim siab thiab os. Kuv cem nej yuav ntuj hnov, ntuj npau taws rau kuv thiab os. Tsis txhob lam tau los sau ntawv tuaj cem neeg ub li no puas yog? Nej cem kuv tag tsis muaj qab hau na. Qhov nej cem kuv nej coj mus cem lwm tus na, coj mus cem mab sua na, muaj qab hau dua na puas yog? Tus ruam li kuv no na, nej thuam nej cem kuv tsis muaj nuj nqis rau nej na, nej paub los? Kuv cem nej tag los tsis khaum nej rawv na. Ok, kuv cem nej ub li no ces nim no ua rau neeg ntiaj teb no thuam kuv thiab xwb na puas yog? Kuv yog neeg ruam, kuv ruam ruam nej cem kuv npam nej thiab, kuv cem nej khaum kuv thiab, ok. Ua neeg nyob txhob cem cov ruam li kuv no, kuv tsis muaj nyiaj, kuv tsis muaj poj niam me nyuam, kuv pluag yam nej thiab. Koj twb muaj poj niam me nyuam ne, koj twb muaj nyiaj muaj tsheb muaj lus hais tsa, koj twb muaj mos taus caij ne, koj cem kuv tus ruam dab tsi lauj? Koj cem kuv ces koj cov cem koj xwb. Koj sau ntawv tuaj cem kuv tag los kuv tsis hnov ne, mob kuv siab tib si mas lwm tus nim no hnov koj cem kuv ces kuv qhia lwm tus, lwm tus cem koj thiab no na. Luag hais tias suab neeg nrov dua suab ntuj na has, suab ntuj ces xob tua teg no nrad xwb ces tsis hnov nraum qhov na. Tiam sis kuv hais rau koj lub npe ces nrov thoob ntuj mus rau tim Suav teb nyob no teb koj hnov, lwm tus hnov tias aib no cem aib no sav ces hnov li na. Luag tej laus hais tias suab neeg nrov dua suab ntuj vim li cas? Xob tua qhov no tab sis mas tsis hnov rau sab tim ub na. Tiam sis kuv cem nej no ces thoob ntiaj teb no hnov tias kuv cem nej no na puas yog? Li ntawd na mog. Ua neej nyob nej cem kuv tag los kuv tsis hnov, tiam sis muaj lwm tus hnov, lwm tus qhia lwm tus ces ub aib no phem no na puas yog? Hais rau nej paub hais tias lub ntiaj teb no huab cua loj loj xam maj tshoob tau kuv lub suab mus rau lwm tus hnov na. Ntawm no kuv tshooj xov tooj YouTube no, kuv tsis los ua cem nej, kuv tsis ua los cem nej na, kuv ua los qhuas nej xwb. Tej qhov kuv yuam kev lawm los kuv zam txim rau kuv thiab, nej zam txim pub kuv thiab. Tej qhov kuv muab hais tshaj lawm los tej kuv txhaum thiab na. Kuv cem nej los kuv txhaum thiab na, nej cem kuv los nej txhaum thiab. Ua neej nyob mas yuav tau paub hais tias yus yuam kev, luag yuam kev no na. Ua neej nyob ib txhia yuam kev deb deb lawm los tig rov qab los mus rau qub ke yeej tsis yuam kev na. Ua neej nyob no mas hais nej paub os, muaj qee zaum koj twb tom koj tus nplaig ne puas yog? Muaj qee zaum koj twb yuam kev koj twb ntog ne puas yog? Tej zaum poj niam ua tsis haum koj siab koj twb npau taws ne puas yog? Ces txhob xav hais tias koj cem cov ruam ruam li peb no ne koj cem tag ces ntshe yuav muaj nuj nqis rau koj no, tsis muaj nuj nqis tsis muaj qab hau li na. Tus cem koj tus cem kuv ntawd tus neeg ruam xwb os. Tus neeg ntse ntse, caij nyob hoom caij a pau los mus saum ntuj, tus ntawd yog neeg ntse na, luag tsis cem leej twg os. Ncaj ncees, coj zoo, kawm ntawv siab, hlib zoo, txhob tau caij nyob hoom mus qaum ntuj na. Tus ruam ruam li peb tib neeg no, luag tsis xav coj no caij nyob hoom na, nyob hoom poob na. Tus neeg ntse tsis haus cawv tsis haus npias tsis haus lawm yeeb, thiaj cais los tsav luag lub nyob hoom na. Tus neeg los ua nom ua tswv hlub pej xeem, luag toob kas tus uas luag nij tus kom hais tias ncaj ncees, tsis haus cawv haus npias no, ok. Tsis ntsib dua.